Lah, emang kagak berasa api tangan saya? Oh, diciumin kok diem aja kamu itu. Ya enak. Oh, enak, enak. Loh, Cinta, cinta hilang. Lah, kemana ya? Saya mau nyari. Untung Nabrak, nyari. Mau nabrak ini? Ini nih, Deng. Kan belum salaman, Man. Jangankan salaman. Lu bayar duit kontrakan gua. Wah, kagak ada, Wak. Kalau sampai detik ini, menit ini, hari ini, lu kagak bayar kontrakan, get out. Wah, Iya. ada harganya. Ada. Adanya ya? Iya. Seadanya ini, Mas. Ya udah sini. Apa ini? Ada apa sih berisik aja? Hah? Latihan nari, Be. Taruh lagi latihan nari, Bek. Kapanan nih kan tari apa namanya tadi? Tari pondut. Tuh, tari bondan. Tari bondan. Tari bondan, Bek. Lu kan keturunan Betawi. Ini ngerak. Nah, Betawi lo turunannya. Kan mestinya lo pelajarin silat Betawi, jangan tarian Jawa aja mau pelajarin. Orang lagi belajar nari suruh belajar silat. Oh. Hehehe, mau kemana lo? Mau keluar, Be. Lo nggak bisa di sini aja, Beh. Ngapain? Tolongin gue. Lo tuh ntar jadi musiknya. Musik apa? Pakai mulut musiknya. Pakai mulut. Iya. Ngiringin babe silat. Iya. Ayo. Gimana, Be, musiknya? Udah, babe aja sekalian bilang. Bingung gue, mestinya lo bantuin. Musik. Ada musiknya, Bek? Ayo. Babe, gimana? Begadang. Lo nggak ada kerjasama. Sama juga. Apa yang galak, Be? Makanya dia galak. Capek, capek. Nggak ngerti-ngerti Coba dia. bentak sekali lagi, Be, sama Babe, bentak dengan keras dong. Pak, daripada capek-capek dagang, mendingan tuh tangan di belakang kosong. Bikin kontrakan, kan lumayan dapat 5 pintu. Duitnya mana? Lo pikir ngebangun pakai daun, kagak pakai duit. Ah, gua mah susah diajak maju. Biarin, apa adanya aja. Im, Im, Im. Makanya panik banget. Kayak banci lagi diuber sama Satpol PP. Belum, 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 belum. Besar. Cepetan. Tunggu. PP ini minum nih, minum, minum, minum. Astagfirullahaladzim, kok. Masa minum disobokan? Emang aku udah lumping apa? Im, gue tuh capek bolak-balik disuruh sama lo. Dasar deh, kagak ngerti-ngerti juga jadi orang ya. Pakai gelas teh, kayak ginian. Ayo minum jangan bawa. Makanya itu dia, Bang. Aduh, suka banget makanya, Bang. Wah, ayo, ayo, ayo tudel, ayo tudel lo. Kira-kira lo, gue lagi minum, lu ketelak gue nih. Oh, keselak. Bilang dong, Cing. Tenang, tenang, sabar. Pok, minum, Pok. Bentar ya, Pok. Ah, bikin kepudak sama setan. Sabar dong, Bang. Nih. Nih, Cing Naim. Pok, kalau nyediain minum mah pakai gelas, Pok. Kalau pakai baskom itu minuman buat kebo. Lo ngomong kebo jangan depan bajak gue dong lo. Hah? Cing, ayo pinjam duit dong. 800.000 dong. Pinjam duit 800.000. Gue dapat arisan 2 juta. Iya, bener. Siapa yang ngomong? Masa lo? Lu dengerin. Napas aja bohongan. Lu jangan dengerin dia. Pergi, pergi sana. Cing, pinjem doang. Pergi, gue siram aja. Pergi. Gue siram. Ah. Bang, bang, bangun bang, bang. Setan, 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 setan. Mana, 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 mana? Oh itu tuh, belakang. Mana, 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 mana? Oh pindah ke situ. Ih, ih, aduh, aduh. aja. Aduh. Nggak mimpi kan? Kagak. Ah. Situ siapa? Saya Sinta, Bang. Benerin sih kan tukang minuman sehat yang didorong-dorong. Saya sini mau cari kontrakan, Bang. Abang bisa cariin nggak? Ada yang kamar tidur di dalam, kamar mandi dalam. Terus? Istirahatnya di luar. Kali, Bang. Maksudnya ada semuanya di dalam. Wah, maca lo. Lo bohongin gua. Ngomong doang gede. Tapi mana jual nama apa? Apaan? Diam, tunggu sini. Lo bohongin gua. Nomor daftar urut. Tunggu. Jadi saya ini. Itu cantik banget ya. Kenalin apa? Halo. Udah nyambung dulu. Ya. Diam dulu. Udah diam dulu. Apa sih urusan lu? Tuh urusan kontrakan gimana? Katanya Cing Naim bisa pinjemin duit. Udah, lu kan masalah sama gua Ucup. Taruh Ucup, gua yang ngomong. Nah, bener lo Ucup, lo yang ngomong ya? Iya, udah. Bener ya? Iya. Serius ya? Serius. Aman? Bayar tetep. Ah, ayo cepet. Tadi udah bayar, masa bayar lagi? Ini proyek lain lagi. Ini kan sekarang gua ngomong sama Ucup. Tadi gua ngomong soal Cing Naim. Lain dong. Gimana lo? Ayo nih. Ayo cepat, waktu gua terbatas nih. Ayo, gak ada duit berapa? Seadanya ya? Iya, 10.000. Oh, iya. Pas banget. Nih, 10.000. Lu tungguin sini. Ini yang kita pindah. Ada orang geblok. Jangan lupa ya. Neng, sama abang aja, Deng. Ngapain sama ini? Udah biarin, pasti saya yang bawain. Udah, taruh di sini. Taruh sini, sini. Jangan lupa ya. Hai Mam ya. Ini rumah dulu bekas supir saya. Tenang aja. Ya. Kula nuwun. Monggo. Dua nih. Datang. Sini. Bening banget, Mas. Wow. Gol. Wah, pakai ngolok ke belakang mau parkir. Ya, takut yang satunya. Ini rumah saya. Saya juragan batik di sini. Namanya siapa? Saya Sinta, Om. Sinta. Kenalkan, Pak D. Papi. Jangan panggil Bun dong. Panggil Mas Papi. Iya, Mas Papi. Tinggalnya di mana sih? Om, ini bagus banget ya BO-nya, Om. Itu BO mahal, tak ajarin dari muda dulu. Lah, emang kagak berasa api tangan saya? Diciumin kok diem aja kamu itu. Ya enak. Oh, enak. Loh, Sinta. Sinta ya. Lah, kemana ya? Saya mau nyariin. Untung nabrak lari. Mau nabrak ini? Ini nih. Deng. Kan belum salaman, Mak. Jangankan salaman, ngobrol aja bisa tiap waktu. Yang bener. Lah iya. Baru bening bener. Oh, bening banget. Tuh lihat. Matanya putih dok, gak ada hitamnya ya. Setan dong. Ada hitamnya. Gimana? Tapi dia cantik. Indo. Oh, Indo, Jerman. Ibunya Jakarta. Bapaknya? Bubur. Sama aja itu. Jauhan dikit. Sinta ini mau ngontrak di rumah Pak De Papi. Mas, aku sih mau aja. Tapi sekarang ini nggak ada kamarnya. Kamar satu udah dipakai sama Babe. Masih tua itu. Babe suruh tidur aja di sini. Tutupin me koran 3 lembar, beres. Kayak mau kecelakaan aja sih mau tutupin koran. Lah mau belain dia apa mau belain ini? Ya ini mendingan Lah, ini. Iya ini. Bangun tidur ngeliat. Iya. Mau tidur ngeliat. Iya. Mau sarapan ngeliat. Iya. Pada yang di rumah mulu. Heeh. Udah gitu begitu. Apa aja seneng. Iya, kemarin aja situ jalan berdua mau kondangan. Masuk. Wah, Pak De Papi, beli toren baru. Saya enak gitu. Oh, malah ada yang bilang. Apa itu? Kulkas 8 pintu. Siapa tadi? Itu. Itu siapa? Yang gini-gini kulkas 8 pintu itu siapa? Ini mau beli kulkas, Bendol. Mana bisa Bendol beli kulkas? Sok bohong tuh kira-kira. Ini tanya sama Mamat tuh. Siapa? Ini. Siapa? Nih, dengerin dulu nih permasalahannya, Bunda Mamet. Saya lewat nih, nganterin teman saya, teman kuliah di UGD, Universitas Gawat Darurat. Nih, mau nyari kontrakan, dipanggil. Katanya di sini juga ada kontrakan. Gitu sih, Mat. Jan, ada kontrakan di mana? Nggak ada, aku bilang nggak ada. Gak ada kontrakan? Lah, nggak Siapa bilang tahu. ada kontrakan? Ini saya juga nggak mau ngontrak sini, saya kan tahu. Mana ada.